Diolch am ymuno â ni. Heddiw rydym yn edrych ymlaen at eich gyflwyno i'ch proffil dysgu proffesiynol, PDP, sydd platfform pwerus, hwylus i'r defnyddiwr a luniwyd i gefnogi pob cam o'ch taith broffesiynol. P'na ydych chi'n chwilio am ofod diogel i gyfnodi am yfyrio ar eich dysgu, arddangos prosiect neu ddarn o waith ymchwil, neu ddarganfod mwy am bwnc sydd o ddiddordeb i chi, mae eich PDP yma i chi. Mae eich PDP yn blatfform ddwyieithog, rhad ac am ddim, sydd ar gael i bob gofrestrau. Ac mae yma i wneud eich ymarfer dydd i ddydd yn fwy hwylus a threfnus. Mae ganddo storfa ar-lein didderfyn ar gyfer eich tystiolaeth a'ch cyflawniadau. Mae'n gysylltiedig â chi, nid eich cyflogaeth, ac mae'n cynnwys offer i rannu a chyflwyno eich gwaith. Yn y sesiwn hon, byddwn yn dangos sut rydych chi'n cael at eich PDP. Byddwn archwilio ein nodweddion allweddol a byddwn yn dangos sut y gall weithio i chi. Ni waith beth yw eich rôl neu'ch lleoliad. Fe ddechreuwn gyda chael mynediad i'ch PDP. Gallwch fynd at eich PDP drwy eich cyfrif FCGA ar wefan CGA, sef cga.cymru. Ac wedyn dewis y ddolen mewn gofnodi FCGA. I fewn gofnodi i'ch cyfrif, bydd angen eich enw defnyddiwr a'ch cyfrinair arnoch chi. Os nad ydych chi'n siŵr p'na ydych chi wedi creu cyfrif o'r blaen, mae dolen i wirio hynny. Ac, os ydych chi wedi anghofio'ch cyfrinair, cliciwch ar y ddolen honno ac anfoni'r opsiwn i ailosod cyfrinair atoch dros e-bost. Os nad yw hyn yn datrys eich problemau, cysylltwch â ni. Bydd ein manylion cyswllt ar gael ar ddiwedd y cyflwyniad. Ar ôl i chi fewn gofnodi, bydd nifer opsiynau ar gael i chi. Cofnod ymarferydd cofrestredig yw'r holl wybodaeth y mae CGA yn ei dal amdanoch, megis eich manylion cyswllt, eich cymwysterau, eich cyflogaeth a mwy. Rydym ni'n eich annog i wirio'r wybodaeth hon o bryd i'w gilydd i sicrhau ei bod yn gyfredol. Mae Addysgwyr Cymru a gyllidir gan Lywodraeth Cymru ac a ddatblygiwyd gan Cyngor y Gweithlu Addysg, CGA, yn cynnwys nifer o wasanaethau sy'n dod â chyfleoedd gyrfa, hyfforddiant a swyddi yn sector addysg Cymru ynghyd mewn un lleoliad hawdd. Y porthol swyddi yw'r mwyaf ar gyfer y sector addysg yng Nghymru, ac mae'n aml yn cynnwys mwy o swyddi gwag nag unrhyw ddarparwyr eraill, gan roi mynediad i chi i'r cyfleoedd gorau ar gael, gan gynnwys gan bron i bob awdurdod lleol yng Nghymru a cholegau addysgu bellach. Peidiwch â cholli allan. Creuwch eich proffil nawr i gael hysbysiadau wedi'u teilwra ar gyfer swyddi, lleoliadau, penodol, a dewch o hyd i'ch rôl ddelfrydol. Nawr, fe ddefnyddiwn ni'r ddolen i fynd i'r pasbort dysgu proffesiynol. Dyma ddangosfwrdd y PDP. Mae wedi bersonoli ar gyfer eich profiad, ac mae nodweddion amrywiol y PDP ar gael o'r dudalen hon. Mae dolenni gan llawiau sy'n dangos i chi sut i ddefnyddio'r PDP ar y deilsen Dechrau arni, a'r deilsen Templedu dysgu proffesiynol. Adnoddau ar gyfer myfyrio ar eich dysgu proffesiynol yn hempled Profiad Proffesiynol a ffeils y gweithlyfr safonau proffesiynol eich llyfrgell ymchwil yn EBSCO a mwy. Fe awn ni drwy'r cyfan o'r rhain yn y webinar hon, ond fe ddechreuwn ni gyda'r ddeilsen Lanlwytho ffeil. Does dim terfyn ar nifer y ffeiliau y gallwch ei lanlwytho i'r PDP. Dim terfyn ar faint y ffeiliau y gallwch ei hychwanegu, ac mae'n derbyn amrywiaeth eang o fformatiau o bob ffeil, Office neu Word, PDF, delweddau, sain, fideo a mwy. Mae'r PDP yn cadw'r ffeiliau hyn yn ei fformat gwreiddiol, felly maent ar gael i chi ei lawrlwytho pryd bynnag a ble bynnag y bydd ei hangen arnoch chi. Dyma sut mae'r opsiwn Lanlwytho ffeil yn gweithio. Dewiswch y deilsen
a chewch opsiwn i lanlwytho un ffeil neu fwy. Dewision yr eitemau rydyn ni am ei lanlwytho trwy File Explorer, gan gynnwys dogfen Word, PDF a delwedd. I helpu ddod o hyd i'ch ffeiliau, rydym ni'n argymell eich bod yn rhoi enw cofiadwy arnynt a gallwch ychwanegu tag at y ffeiliau i'ch helpu eu grwpio ac i ddod o hyd iddynt yn haws. Ar ôl i chi lanlwytho eich ffeiliau, fyddewch o hyd iddynt yn eich storfa sedau, ble gellir eu cyrchu'n rhwydd o'r deilsen gyda'ch enw arni ar y dangosfwrdd. Yma gallwch weld beth rydych wedi ei greu a'i lanlwytho a chael cip ar ba fath o ffeil ydyw. Mae nifer opsiynau i sorto'r rhestr, fel y dyddiad creu neu yn nhrefn y wyddor. Os ydych chi'n cofio enw'r ffeil, gallwch ddefnyddio'r opsiwn chwilio i ddod o hyd iddi, ac mae'r opsiwn chwilio manwl ar gael i'ch helpu chi hefyd. Ydych chi'n cofio pan ychwanegon ni dag at ein ffeiliau wrth ei lanlwytho'n gynharach? Fe chwiliwn ni yn ôl y tag hwnnw, a gallwch weld bod y PDP yn dychwelyd y ffeiliau rydym ni newydd ei lanlwytho, a ffeiliau eraill sydd ar tag hwnnw. Bydd dewis botwm I ar ochr y sgrin yn agor bar ochr sy'n dweud popeth wrthoch am y ffeil honno. Os bydd angen i chi ychwanegu tagiau pellach, gallwch wneud hynny yma. Gadewch i ni glicio ar un o'r ffeiliau nawr, fel y gallwn weld yr opsiynau sydd ar gael i ni. Fel y gwelwch chi, mae opsiwn i ni ddarllen y ddogfen yn y porwr, neu gallwn lawrlwytho copi i'n dyfais personol. Hefyd, mae nifer opsiynau ar gael drwy'r botwm Rydw i am. Fe awn ni drwy'r cyfan o rheini nawr. Gallwch ddewis ffeiliau'n ffefrynnau, sef eitemau rydych chi am ddod o hyd iddyn nhw'n aml ac yn gyflym. Mae hyn yn ei gosod ar y tab ffefrynnau yn y storfa sedau ac ar gael ar unwaith ar eich dangosfwrdd. Hefyd, mae opsiynau gennych i rannu'ch ffeiliau'n uniongyrchol o'ch PDP fel y gall pobl eraill ei gweld. Gallai hyn fod yn ddefnyddiol os oes angen i chi gyflwyno tystysgrif cwrs i'ch cyflogwr, neu os oes gennych adnodd yr ydych am ei rhannu gyda'ch cymheiriaid. Pan fyddwch yn dewis opsiwn rhannu, bydd ychydig o ddewisiadau ar gael i chi. Os oes gan yr unigolyn gyfrif PDP hefyd, gallwch ddefnyddio hwnnw, ond y llwybr hawsaf o lawer yw rhannu gyda'r we. Mae hyn yn creu dolen y gallwch ei hanfon, sy'n galluogi'r derbynydd i weld, lawrlwytho ac o bosib gadael sylw ar y ffeil honno. Byddwn yn glidio'r ddolen honno yn y gofod sgwrsio nawr. Fe welwch chi fod cyfle ychwanegol i roi tag ar y ffeil wrth ddiwyslen Rydw i am. Yr opsiwn olaf yw mapio'r ffeil hon i'ch safonau proffesiynol. Os ydych chi'n chwilio am ffordd o ystyried eich profiadau gyda'ch safonau proffesiynol, daw'r PDP gydag offeryn cysylltiedig i helpu gyda hynny. Os dywisiwch y botwm mapio, bydd bar ochr yn ymddangos gyda holl opsiynau'r safonau i chi. Os dywisiwch chi'r set o safonau ar hoffech weithio gyda nhw, bydd hyn yn agor yr holl safonau yna'r elfennau o fewn y safon honno. Dywisiwch yr elfen yr hoffech fapio iddi. Gallwch fapio'r ffeil i unrhyw nifer o safonau, dydych chi ddim yn gaeth i un set. Pan fyddwch chi wedi dewis yr elfennau rydych chi am fapio iddynt, dywisiwch y botwm nesaf sy'n mynd â chi i offeryn hunan asesu dywisiol. Gallwch ddefnyddio hwn i fesur eich hyder eich hun gyda'r safon benodol honno gyda'r profiad hwn. Hefyd, mae gennym adnodd sy'n dwyn eich holl brofiadau wedi eu mapio ynghyd mewn un lle. Dangoswn ni hwnnw i chi mewn munud. Pan fyddwch chi wedi rhoi'r gorau i ddefnyddio'r llithrydd, dywisiwch nesaf, sy'n mynd â chi i dalen cyfiawnhad dywisiol, lle gallwch chi wneud nodiadau. Pan fyddwch chi wedi gorffen, cliciwch ar Arbed. Gadewch i ni nawr ddychwelyd i'r dangosfwrdd.
Ydych chi'n cofio'r ffeil wnaethon ni'n ffefryn? Gallwn ei gweld yma ar y deilsen ffefrynnau, lle mae'n hawdd cael ati'n syth o'ch dangosfwrdd pan fyddwch chi'n mewn gofnodi. Hefyd ar eich dangosfwrdd y mae teilsen gweithlyfr safonau proffesiynol. Mae popeth rydych chi'n ei fapio i unrhyw rai o'r safonau proffesiynol yn cael ei gynnwys yma mewn un lleoliad defnyddiol. Gadewch i ni gael golwg arno. Fe goron ni un o'r gweithlyfrau safonau wnaethon ni fapio iddo'n gynt. Ar y dudalen flaen, mae gennych ddiagram pre-cop sy'n cyd-gasglu pob eitem y gwnaethwch ei mapio i bob un o'r elfennau. Ac o dditano, cyfansom treigl nifer pob un o'r elfennau rydych chi wedi mapio iddynt. Ar bob tudalen ddilynol, gallwch weld yr holl ffeiliau sydd wedi'u mapio, wedi'u dadansoddi yn ôl safon yna yn ôl elfen. Byddwch wedi sylwi ar y botwm rydw i am ar y dudalen. Gallwch rannu'r dudalen hon, felly os ydych chi'n chwilio am ddull o gychwyn sgwrs gyda'ch rheolwr am y safonau, dyma le gwych i ddechrau. Fel y soniom ar ddechrau'r webinar, nid dim ond lle i arbed eich profiadau yw'r PDP. Rydym am roi'r gallu i chi fyfyrio eich profiadau hefyd. O'r dangosfwrdd, bydd opsiwn gennych i greu templed profiad proffesiynol. Mae'r templed ailddefnyddiadwy hwn yn dilyn cylch ymarfer myfyriwr, gan ofyn, beth wnaethoch chi? Pam wnaethoch chi hynny? Beth nesaf? Mae'r blychau testun ar y templed yn ehangu'n awtomatig, ac mae ganddynt yr holl offer golygu y byddech chi'n ei disgwyl. Gallwch fapio rhain i'r safonau proffesiynol hefyd, a gallwch ddefnyddio'r offeryn ar y gwaelod i ychwanegu unrhyw dystiolaeth neu ffeiliau ategol sy'n berthnasol yn eich barn chi. Efallai y byddwch chi am gwblhau hyn yn dilyn profiad neu hyfforddiant, ac wedyn dychwelyd maes o law i adolygu'r effaith ar eich ymarfer. Ac fel gweithlyfrau'r safonau, gallwch rannu'r templedi hyn. Ond nid dyma'r unig templed sydd ar gael i chi fanteisio arno. Os dychwelwn ni'r dangosfwrdd, fe welwn ni deilsen templedi dysgu proffesiynol. Yn yr adran hon, mae llu o dempledi gwag wedi'u cynllunio ymlaen llaw, a ddefnydd penodol ac at ddefnydd cyffredinol. Yn gyntaf ar frig y dudalen, mae dolen un canllawiau, sy'n mynd trwy popeth rydyn ni wedi'i drafod heddiw, cam wrth gam. Yn sgil hynny, mae nifer adnoddau sy'n gysylltiedig â digwyddiadau neu hyfforddiant penodol, digwyddiadau siarad yn broffesiynol a dosbarthiadau meistr CGA, ac adnoddau gwrthhiliaeth DAPL. Ar waelod y dudalen, cewch lu o dempledi gwag at amrywiaeth o ddibynion. Gallwch ddefnyddio cymaint ag y bydd ei hangen arnoch o greu cynllun gweithredu i gofnodi cyfarfod. Y cyfle olaf roedd am ei arddangos yn y webinar hon oedd ei llyfrgell ymchwil eich hun, EBSCO. Gallwch fynd ati drwy'r dangosfwrdd. Trwy EBSCO, mae gennych filoedd o erthyglau testun llawn, cyfnodolion ac e-lyfrau y gallwch fynd atynt, ei darllen a'i lawrlwytho. Defnyddiwch y teclyn chwilio i chwilio am enwau awduron, darnau o waith neu bynciau bras. Mae gan CGA glwb llyfrau misol, sef meddwl mawr, sy'n amlygu llyfrau y gallwch gael atynt drwy EBSCO. Gadewch i ni ddefnyddio'r ddiweddaraf o rheini fel enghraifft. Mae teipio teitl y llyfr yn y bar chwilio yn dangos y testun llawn. Os cliciwn ni ar y llyfr, gallwn weld bod gennym opsiwn i weld testun llawn y llyfr ar ffurf PDF ar-lein, neu lawrlwytho penodau unigol i chi ei darllen wrth eich pwysau. Os ydych chi'n gweithio ar nifer o brosiectau gwahanol, gallwch arbed eich darganfyddiadau mewn ffolderi unigol ar EBSCO. O'r dangosfwrdd, creuwch ffolder newydd a gallwch nawr ychwanegu teitlau i ddychwelyd atynt maes o law. Fel y gwelwch chi, rwy wedi creu un ar gyfer meddwl mawr ac rwy wedi ychwanegu'r teitlau o bob mis at y ffolder hwn.
Gobeithio bod hwn wedi bod yn gyflwyniad defnyddiol i'r pasbort dysgu proffesiynol, sydd yn un o'r adnoddau rhad ac am ddim y mae'r CGA yn ei darparu i'n cyfrestrion. Os ydych am i ni ddod i roi cyflwyniad am ddim i'ch sefydliad, neu os yw creu adnoddau pwrpasol i'w darparu i'ch staff yn ei PDP o ddiddordeb i chi, cysylltwch â ni. Mae'r CGA yn gallu cynnig cyflwyniadau am ddim hefyd ar y cod ymddygiad ac ymarfer proffesiynol. Defnydd cyfrifol o'r cyfryngau cymdeithasol a mwy. Gallwch wneud cais am y rhain trwy ein gwefan. Diolch am ddod heddiw. Gobeithio bydd webinar hon yn ddefnyddiol a gadawon ein manylion cyswllt ar y sgrin. Bydd copi o'r webinar hon ar gael trwy ein sianel YouTube cyn hir. Os oes gennych cwestiynau, byddem yn hapus i'w hateb nawr. Codwch eich llaw yn y gofod sgwrsio a fe'ch gwahoddwn i chi droi eich meicroffon ymlaen. Diolch yn fawr unwaith eto.